بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين وبعد. Хьоме вежарий, вай къамел дӀадолалале ала лаьара суна, уггар хьалхахо. Тахана дуьйна дӀа, тӀехьалла еза 10 буьйса вайн дӀайолалуш. И 10 буьйса вайна ма-хаъара, цу юкъахь ю Лайлатул-Къадр буьйса. Мила хаьа, خير من ألف شهر аьлла. 1000 баттал а еза хӀитта и буьйса. Цундела шуьга дехар дара, и хӀума лардар, Ӏибадатан совдалар, Ӏамал дуккха а яра, мӀало ца яра. АллахӀ Дала кхоччуш Ӏамал ечарах дойла вай. ТӀаккха кхидӀа вай белхах лаьцна, вай балхах лаьцна ала луур дара суна. Вай болх, алхьамдулиллахӀ, чӀогӀа дика дӀабоьдуш бу. Дела къинхетамца, лархӀош ду, алхьамдулиллахӀ. Кхин а цхьа хӀума хьахадала лаьара суна, вай дукха ссылкаш ю хьаяйтан, хьакхоуьйтуш дукха ссылкаш ю. ТӀаккха цхьаберш реза бац, жоп хӀунда ца ло аьлла. И тхуна гуш ю шуна, вежарий, шу ссылкаш хьаяйтича довлуш ду шу. Шу ссылка вай шина-кхаа дийнахь, диъ дийнахь, пхиъ дийнахь чу кхуссур йолуш ю, хӀунда аьлча ссылкаш 1000 ссылка хила тарло, 1500 ссылка хила тарло. Цундела хӀара чу хӀунда ца кхоссий, валлахӀи, хӀара хьалха кхоссий, хӀун а динарг хӀара де бохуш, иштта дац вай низам. Вай низам ссылкаш хьаяйтина, вай цу юкъера харжа а хоржуш, вай низаме кӀел йогӀуш йолуш йолу ссылка чу кхуссур ю. Цу тӀехь къахьегур ду, цу тӀехь болх а бийр бу. Хьуна лаарий, суна лаарий аьлла ма дац и цигахь. Низамца дӀадаха деза, реза боцуш ма хила дуй, жоп хӀунда ца ло, ай, хӀара де, хӀун а динарг де бохуш дуй. Иза шуна жоп лур ду аьлла дӀаболийна ма бац, я жоп ссылкаш хьаяйтича шу долуш ду. Цхьа важный хӀума делахь, цу чохь билгал ваьккхина ву, тоба ерг а, цуьнца шу связе девлча, цига дӀадолуш ду иза. ТӀаккха вай чу кхуьйсина долу низамца вай дӀадахча, вайна и болх атта хир бара, вайна иза атта дӀа а бохьлур бара. Иза ду цхьаъ. ТӀаккха вайна цхьа цуманаш тӀекхолла гӀерташ, цхьа ала гӀерташ бу и нах, хӀунда аьлча церан аккаунташ цхьадерш заблокировать дина, цхьадерш спаме дахана, цхьа теневой банне дахана. Цундела и аккаунташ бахьана долуш, стаганна, адамашна муьлхха а боьхалла тӀекхолла кийча бу и нах. ТӀаккха шуна хаа деза, вежарий, и нах шайн популярность, лайкаш, репосташ хуьлийла уьш, комментареш бахьана долуш цара мелла боьхалла ю царна, ду цара дуьхьал йиккхинарг. Пхьор-мотт бийцаш, къа дехаш, хӀуманаш ду оцу наха лелош дерг. АллахӀа нийса бойла-кх уьш. ТӀаккха вай, юха а боху вай, керла къамел керла доккхуш цу нахана таьӀаш яц, я чот еш яц. Шаьш кӀадбеллачу хенахь Ӏад Ӏийр бу шуна уьш, иншааллахӀ. ТӀаккха цхьацца тидаме лацийта, окху чохь дуккха йижарий бу. ТӀаккха окху чохь дуккха вежарий бу. ТӀаккха хӀара, иштта вай окху чохь дина долуш долу къамел дӀасадоккхуш ду. ТӀаккха дӀасадаккхийтара вай дехар дара, хӀунда аьлча дуккха нахага хӀара нийсо вайн дӀакхачийта, церан дегнашна кхачийта лууш долу хӀума дӀакхаьчча, иштта делахь кхета мегар-кх. Цундела деш ду вай хӀара къамел. ТӀаккха вайна ма-хаъара, хьоме бусулба нах, АллахӀ Дала бераш кхиадара, иша жима болуш дуьйна дайний, нанний тӀедиллина ду бераш кхиадар. Цундела АллахӀ Дала и нах шайна тӀехь декхар дойла хаийташ, Къуръан чохь дуккха аяташ а дахкийтина: «يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا», аьлла, «وقودها الناس والحجارة». АллахӀ Дала, хӀай иман диллина нах, шайн синош а, шайн доьзалш а жоьжахатин цӀарах кӀеларбохийла аша боху. «وقودها الناس», и жоьжахатин цӀе ю иза муьлхха а нахах, тӀулгех юзур ю. ТӀаккха وقوا бохуш долу хӀума кӀелхьарбохийла аша боху. وقوا аьлча иза кӀелхьарбохийла бахар ду иза, и хӀун бахар ду, царна нийса некъ, нийса кхетам лойла аша. Иша Далла дуьхьал бахаллаций, оцу дай-нанний тӀе ду шайн бераша нийса кхетам балара иша гал ца бовлийтар. Нагахь санна цара чот ца еш и бераш дитуш делахь, иша нийса боцуш болуш болу новкъа тӀехь бовлуш бу. Цундела АллахӀ Дала оцу дай-нанага хаийтуш, царна кхетам луша, царна кхетам луша аьлла ду иза. Царна кхетам луша аьлла ду иза, цаьрга тидам байтархьама. Иштта Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, аьлла: «كلكم راع ومسؤول عن رعيته». Шу хӀора а Ӏу ву шуна шайн дезалш тӀехь. Шу хӀора а Ӏу ву шуна. Ӏу хӀун бахар ду? Масала, цхьа сага жена тӀаьхьаваьлла ву-кх иза, жа лелош ву-кх иза, цунах Ӏу олу. И жа дӀа а дигина, лоьла а дина, дажа а дина, иза борзага ца доуьйтуш, цу жайна зе ца хилуша, цӀа дахка дан декхар ду-кх цунна, дуй? Иштта хӀора стагана тӀе ду шен дезала, шен дезал гал ца бовлийтуш. Гал ца бовлийтуш, Делан динехьа а ца хадийтуша, Далла дуьхьал дӀабига. И бахар ду Ӏу ву. «كلكم راع ومسؤول عن رعيته». Шу хӀора а Ӏу ву, шу хӀора а шайн Ӏуьналлаха хоттург а ду. Масала, и жа дайча, цуьнга хоттур дара-кх, иштта АллахӀ Дала шен дезал цо жоьжахати чу кхуьйсича, цу новкъа бехича, АллахӀ Дала цуьнга хоттург ду. Оцу шен Ӏуьналлах АллахӀ Дала царна тӀедиллина иза, тӀедиллина иза. Цундела хаа деза хӀора а дайна, нанана хаа деза. Тахана хаа деза оцу дай-нанан, нагахь санна шен оьсал сурташ чу а кхийсуш, оьсал хӀума даржа а деш, оьсал лелаш и елахь, цунна хаа деза. Кхана цуьнан бер, цунна муха хетар дара цу нанан? Я муьлхха нанан, ден муха хетарг дара кхана, вай окху интернет чохь йолуш йолу боьхалла, кхана шен бер хьан хилча, и бер оцу интернет чу а даьлла, цу чу хьежа доладелча муха хетар дара цунна? И бер ду иза муьлхха а цо хьеста а хьестуш, буьйсанна и бер дийхича и бахьане наб яйуш, цунна хьашташ кхочуш а деш, лелийна делла бер ду иза, болх беш, лела а лелаш, кхиъдина хала бер муха хетар дара оцу дай-нанан, муьлхха а хӀара боьхаллан инкарло еш дац, кхана шайн бер хьан хилча, оцу интернет чу даьлла оцу боьха хӀуманашка хьажа оьттача? Дика хетар дарий? Валлахи, хетар дацара, цхьанна дена дика хетар дацара. Цундела тидам бан беза оцу дас а, нанас, шайн бер хӀун деш ду, шайн беро хӀун леладо. Бер хуьлийла и, йоккха хуьлийла и, йоӀ, 20 шо, 30 шо, хьан бер иза маре яхаза хуьлийла иза, цунна дешнах ма теша. Ша хӀумма а деш яц, ша хӀумма а ца до, ша окху подружка йолчу йоьдура, хӀара дора, важа, цунах теша ма теша. Хьуна ма мотталахь, хӀай дай, хӀай нана. Айхьа телефон елла дехьа отечу комнат чу хьайн бер дӀадахийтича, иза жима а долуш, жима ца хилча а боху вай. Хьуна ма мотталахь, и хьан комнат чу ду. И хьан комнат чу дац хьуна. Иза Турция, Америка, Сауди лелаш ду хьуна. ХӀунда аьлча Ӏа керлуш йолуш йолу и телефон юй, оцо цунна и агӀо луш ю хьуна. Цунна цу тӀехь ницкъ кхочуьйтуш бу хьуна. Хьуна ма мотталахь, иза комнат чу ду. Иза нисса 10 минот чу окху дуьненах гоьбевлла долуш ду хьуна. ТӀаккха ахь тидам бан беза тахана. Ахь тахана тидам ца бой, туька хуьлийла иза, догӀи хӀуъа кепара, и боьха сурташ чу кхийссуш долуш долуш долу нах, тахана ахь Ӏайха чу тийсуш долуш долу сурташ тидам ца бой, кхана хьан бер, кхана хьан бера цу сурташка хьежаш ду хьуна. ТӀаккха цу сурташка хьежина, оцу интернет чохь хьалакхийна долуш долуш долу бер, иза хьан хӀун тӀаьхье хир ю, ахь ойла йийлахь хӀинца. Цу хӀуманна ойла йийлахь. Хьуна муха хета? ХӀей, сан воша, хӀей, сан йиша, хьан бер хьоьга а ца хоттуш, хьоьга хаийта а ца хойтуш, къайлахь нехан божаршца общаться деш лелаш, и хаича, хьуна муха хетар дара? Валлахи, тахана аша цаьрга хӀара телефонаш дӀаялар бахьана долуш, аша шайн бераш дола ца дар бахьана долуш, тахана уьш лелаш бу хьуна. Тахана шуна ца хаьа, шайн кхийна яьлла йолуш йолу кхана йоӀ сурташ хӀоттийна, лаьтта дайла интернет чу, вай группи чохь чу кхуьйсича бен дукха болуш болчарна хайна а дац иза. Хьенан бехк бу иза? Валлахи, бу и телефонаш царна дӀа а елла, уьш хӀора буьйсанна, хӀора суьйранна проверять ца еш, аша дӀалелийта даьлла леладо шуна цара уьш. Шуна юьхьӀаьржо тӀейогӀу, амма и юьхьӀаьржо тӀееача меттах довла ца деза шу. Уьш кхин а дола, кхин а дан доладеллачу хенахь шу цу хенан меттах довла деза, церан лекхаш лаца деза аша. Тахана шайн йоӀе сурт хӀунда кхуьйсина тобанна чу бохуш реза бац, хӀинца хайна царна шайн йоӀ телефон лелош юй, шайн кӀант чам боцуш эвхьазавала, хьервала лелаш вуйла хаийна царна. Царна хьалашка моттарш лелош. Шайн гергара нахана, шичоша тайпана болуш болу нахана хьалашка моттарш лелош, оцу интернет чохь цара лоьла ца деш бӀоьхалла, валлахи, яа ма яц. Масалан, ас боху шуьга, вай тидам бина шуна церан оцу аккаунташна. Цаьргахь цу комментарий кӀел хьаухьа, керстачо язйо, ма хаза ю хьо, окхо дӀа а йоьду. Сердечек олий цунах, дог дуьллу. Юха хьаухьа, лички чохь цо язйо, хӀилла долуш ма вай керста стаг язйо, хьоьца познакомиться дан мегар дарий олу. Ӏоьхна ю шуна шу йоӀ. Керста нах Ӏоьхийна, валлахи, дукха бу шуна тахана. Керста нахана репосташ еш Ӏаш бу шуна и шу бераш. Церан хӀилла чӀогӀа хилар бахьана долуш, цхьа хӀума гучудаьлча, масала, церан интернет чу цхьа хӀума гучудаьлча, цара Ӏоьхабо, шичой, вежарий Ӏоьхабо, хӀилла чӀогӀа хилар бахьана долуш. Гойтийша, олу цара. Шен шичага телефон дӀагойтучу хенахь, вошага дӀагойтучу хенахь къайладоккху цо, и дӀа ма ваха. ДӀа ма ваха, гучудоккху цо. Вай цу хӀуманна тӀехь Ӏамаделла вай. Вай цу хӀуманна тӀехь Ӏамаделла, мукъа дӀахеца вай уьш. Вай уьш мукъа дӀахеца, валлахи, хеца-кх, вежарий. Мукъа битина вай уьш. Цхьаъ шоца, цо телефон гайтича, хьайна цу тӀехь хӀума ца хааделча, хьуна моьтту. Хьуна моьтту иза бакъахь лелаш ю, яц хьуна, са ваша, тидам беш хила. Валлахи, яц-кх. Иза бакъахь лелаш елахь, цу тобанна чу кхочур яцара хьуна иза. Шайн дезалш дола де. Тахана цхьа нах бу, цхьа йоккхий тобанаш йина, 100 000, 150 000 стаг цу чу хаавина, И нах ладугӀуш ма бай кхачо мел кхуьйсина долуш долу хӀуманга. Дийнахь, буьйсанна бераш лелор доцуш долуш долу хӀуманаш лелош. Божарий бу шуна вай бийцаш берш. Шайн ахча хилчани, шайн просмотраш хилчани, и хӀун ю иза, и лайк хӀоттийчани, цхьа минотана. Я Ӏадат дац ларош, я гӀиллакх дац, я мораль яц, я цхьа хӀума ян яц. ТӀаккха цу нахага вай хаттар доккху. Аша оцу 150 000 стагах жоп лур ду шуна кхана АллахӀан хьалхашка, хӀунда аьлча аша хӀора дийнахь Ӏамош 150 000 стаг ву шуна. Ойла е аша. Даллур дуй шуна АллахӀан хьалхашка жоп? Шаьш чукхуьйсина долу хӀуманна-м шу жоп дала дезаш ма дай. ХӀун жоп хир ду шуна АллахӀан хьалха дӀадала? ВаллахӀи, карор дац шуна АллахӀан дала жоп, карор дац шуна. Цу нахага ала лаарх суна. Тахана ахча долуш хуьлу, Доцуш хуьлу. Тахана хьуна оцу агӀора хьайх нах боьла а беш, нахана хьарам долуш долу хӀуманаш чу а кхийсуш, хьуна Ӏачуьйла а тахана ахча а доцуш, Ӏар гӀолехь ду хьуна, кхана хьайн тӀаьхье а йоцуш хьуна Ӏачуьйла а. Хьан поколение дӀайоьдуш, хьан тӀаьхье галъяьлла, шаьш милаш бу ца ховш, мичара хьабевлла бу ца ховш, цхьа ес нохчий ду тхо бохуш лелачуьйла а тахана хьуна ахча а доцуш Ӏар гӀолехь, валлахӀи, ду-кх. Ойла е, совгӀат, цу хӀуманна ойла е. Хьо гӀорваьллера аьлла нахана юкъахь, хьуна цхьа 150 эзар подписчик тӀевеанера аьлла, ша долу хьайн доса хада ма де. Оцу къоман кхетам тӀера ма вала. Хьо ахьа а цуллал лелош хилча, хьан бераш хӀун лелор ду, ойла йиний ахь? Хьан бераш хӀун дийр ду? Шуна-м ца моьтту, шаьш ахча дехча оцу кегий нехан кхетамаш тӀехь шаьш асар ца йо аьлла. ВаллахӀи, йоккху. ХӀора дийнахь, хӀора дийнахь 10 шер дуьйна хьан кегий нах ма бу цу чохь хьедаш аьш. Боьха а, ца боьха а, шуьга а, эшуш, ца эшуш, велаш, дӀакхийсалуш, хьакхийсалуш, мийраш етташ, шайх нах белийташ, чохь Ӏакх шу, тӀаккха церан дог догӀу шух тера хила. Муха ца догӀу? Муха ца догӀу церан дог? 150 эзар стаг хьо вовшах а тоьхна Ӏаш хилча, Деллахь, яра дика хӀума ма ду. Яра дика хӀума ма ду. ХӀара а дика хӀума ду кхара, популярный ву хӀара. Кхуьнга хьоьжуш 150 эзар стаг ву, со а кхунах тера хила веза аьлла, оцу берийн цӀена долуш долу хьекъалш чу дуьсуш ма ду ахь лелош дерг. ТӀаккха ахь ойла йиний, окху вай йоккха хӀусаман, обществойн ахь мел зе деш ду ойла йиний ахь? Цкъа а хьо дӀавижале ойла йиний ахь, ахь бераш муха кхетош ду? Хьуна хаийла дахь дац, кхана хьан бераша иштта кхиор ду хьуна нехан, хӀара иштта дӀадоьдий, нехан аккаунташ тӀера кхетамаш а эцаш. И нах хила а лууш, нахана окху телефон чохь гӀарабевлла хила а лууш, окху кепара ахча даккха а лууша, хьан тӀаьхьенаша иштта карор бу хьуна. ТӀаккха хьо хьайн тӀаьхьенаш, хьайн къоьнгийн бухкуш ву-кх хьо, вуй? Тахана доккхуш долу оцу шина соьмах. Тера-м ду хьо волчох. Ойла е, са ваша. Ойла е. ТӀаккха кхин а цхьа хӀума ду. Цхьа хӀума ду. Тахана йижаршка ала лаьара суна. Шу дӀаяхана замера таханлера заме хьадахка деза шу. ДӀаяхана заме, таханлера заме цхьаъ яц. Тахана хьоьга, дика ладогӀалахь, са йиша. Тахана хьоьга номерш дехуш, хьоьга сурташ дехуш, хьоьга хьан меженаш гайтуш долуш долу сурташ дехуш лелаш волуш волу стаг вуй, жима стаг. Хьо ша йигур ю, хьо ша дика лелор ю, вайша хьо ялаелле хӀара гайта соьга, минах динарг гайта соьга, вайшинга хӀара алийта, аьлла, хьо Ӏоьха а йоь. Хьо ша йигур ю бохуш, хьо Ӏоьха а еш. Шен, оцу шайтӀан иблисан и тӀаьхьахӀоьттина хилар бахьана долуш, шен дегӀан лаамаш тӀаьхьаваьлла хилар бахьана долуш, хьоьгара и сакхташ дийлийташ. Кхана кхийла хьол хазох ерг ма карийне. Хьо кхосса а кхосса, хьан сурташ сохранить а дой, хьо шантажировать а деш, хьан сурташ чу кхийсур ду бохуш, Ӏаш бу хьуна уьш. ВаллахӀи, цхьана кӀантана ма ца лаьа хьуна, цӀена зуда ялае бен, цӀена а йолуш, общаться дина а йоцуш, зуда ялае бен ца лаьа хьуна цхьана кӀантана. Хьоьца эвхьаза вийлаш волуш волу и кӀант вуй, цунна ца лаьа хьуна. Хьо санна ша эвхьаза яьккхина хьо санна йолуш ерг ялае. Цунна оццул ша боьха волушехь, валлахӀи, ас АллахӀаца дуй ма бо хьуна, цунна а шен тӀаьхьенаш цӀена хилийта лаьа хьуна. Оцу кӀантанна а. ТӀаккха хьо хӀун дан Ӏехалуш ю цунах? Хьо хӀун дан хилуш ю? Товар. Юха кхин верг хьавогӀур ву. Оцо дӀа а воьда, хьо эвхьаза яккхар шен накъосташна дийца ма дуьйцу цо. Цунна ойла ца йина Ӏа, хӀунда ю хьо ойла ца еш? Хьол хазох ерг карийча, дӀа а воьда, хьо кхосса а кхосса, хьо йоьлха а еш Ӏеш ма ву иза. А тӀаккха хьуна хӀунда ца хаьа, ахь цу чохь деш долуш долу общаться нахаца, и нахала долий? Ахь деш долуш долу общаться хьо уггар тешаш ву олуш волуш волу кӀанто нахала доккхий, тӀаккха хьо лела юьсу, цхьанне хьо ялае ца лаьа. ХӀунда ца лаьа? Ахь Ӏехадайина хьайн сий. Ахь Ӏехадайина хьайн сий. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, ас АллахӀаца дуй ма бо хьуна. Со а, сан могӀарера кӀанташка ахь ойла хеттича, цара олуш ма ду хьуна, сурташ чу кхийсуш йолуш йолу йоӀ шен зуда хилийта ца лаьара шена. Сурташ, шен сурташ, шен дегӀ оцу интернет чу а кхийсуш Ӏаш йолуш йолу йоӀ, иза зудалх цхьанна дас ялор яц хьуна, иза цӀена ца хета хьуна. Ахь ойла хӀунда ца йо? ВаллахӀи, мел боьха лелаш волу кӀантанна а ма лаьа шен чохь Ӏеш, чуьра ара а ца йолуш, шен дас-нанас аьлларг а деш, йолуш йолуш йолу йоӀ ялае ма лаьа маре. ТӀаккха хьо юьсу, хьо юьсу, хӀунда аьлча ахь ойла ца яр бахьана долуш, ахь Ӏеха хьайн сий дожийна оцу кегий нахана хьалха. Оцу кегий нахана хьалха ахь хьайн сий дожийна. Ойла е, сан йиша, дӀадаха сурташ, ма яла нахала. Кхана кхийна, цхьаммо йига а ца йигуш, Ӏийр ю хьо. Оцу божаршка шаьш мел боьха лелахь, и куралла ю хьуна. Куралла ю хьуна церан кийрахь. ЦӀена ерг ялае лаар. Нахала сурташ гина йоцуш ерг. Муьлхха бош стаге ахь алахь, цо эр ду хьуна, шена ца лаар сурташ чу кхийсинарг ялае. ТӀаккха ахьа автоматически хьайя кхане йохош ю. Ахьа автоматически хьай кхане йохош ю. Оцу хӀуманца. Ойла е. Тахана буй те ахь хьайн сурташ чу кхийсуш дӀалуш болуш болу мах, хьо хьайн дерриг дахаре декъаза яьлла лела? Цуьнан мах буй те иза? И сурташ кхо-диъ сурт чу кхоссарчу хьайн мах бухкуш ма бу ахь хьайн дахарца, хьайн кханеца. ТӀаккха тарз тӀе диллахь и ши хӀума, дезох милох ду хьуна? Дустахь и хьайн хьекъале. Милох мах бу? Мах, оцу сурте мах бу хьуна безох, е оцу хьайн кхане милох а хьо яха еза, хьо яллалц мах бу хьуна безох. Ахь ойла йиний цунна? ВаллахӀи, ойла йо хӀума ду хьуна иза. Цундела АллахӀ Дала адамашна эшаш дерг ха а хууш, адамашна аяташ ма досийна. Шайн дегӀ дӀахьулде. Шайн дегӀмаш дӀахьулде. Шайн бӀаьргаш дӀахьулбе. Махьрам воцуш ара ма ялийта зуда, зуда саг. Зуда ялае, захалой дийцучу хенахь тоьшалла дан саг воцуш захалой ма дийцийта бохуш, АллахӀе охьа ма досийна иза. Адамаш животных тера ца хилийтархьама. «بل هم أضل» ма боху цхьана аят чу АллахӀ Дала. Оцу хьерабевлла лелаш болу нахах экхарчех тера бу уьш боху, церел а галбевлла бу уьш боху. Вай хӀара дозанаш ца лардан бахьана долуш ма ду вайна юкъахь шадерг тахана дерза. ХӀара шадерг а, сан хьоме йиша, ахь ойла хӀунда ца йо? Ма теша оцу хаза къамелаш деш болуш болу нахах ма теша. Ахь хьайна зе деш ду хьуна. КӀант, цо хӀуъа лоьладарах, йоӀе санна сий ца дов хьуна цуьнан. КӀанто хӀуъа лоьладарах, йоӀе санна сий ца дов хьуна. ЙоӀе цкъа сий дайний, иза метта ца утту хьуна. Масал дала до хьуна ас. Маре хилла цӀа еана йолуш йолу йоӀе, йиъ зуда ялийна хуьлийла, цхьа зуда ялийна йолуш волу стаге цхьаъ вуй вай нахана юкъахь, вац хьуна. Цу боьрша стаго итта ялор ю хьуна цуьнга цхьаммо хӀума олуш. Амма хӀара вай йиш хала ма йоьду маре дӀа, вайна хаа ма хаьа иза. Цундела боху ас: хьалхара зама Ӏадийта, хьан дуьйла кхуза, реальностиг хьажа. Цундела хьайн мах ларбе, хьайн сурташ дӀадахарца. Ахь мел хьайн дегӀ тӀелатта хӀума оьгӀана чу туьйсурах, и хьан яьхкина йолуш йолу, и аьккхарчий амале берзина болуш болу нах хьох там эца дӀабоьлху уьш. ВаллахӀи, ца боьлху, яра бусурба йиш яра, хӀара дика нохчийн гӀиллакх долуш оьзда йоӀ яра, хӀара сайна ялор яра аса аьлла ца боьлху. Хьох там оьца дӀабоьлху, хьо товар ду. Царна хьо товар ду. Хьо просто товар ду царна. ВаллахӀи, ду-кх. Хьо товар ду хьоьга хьежа. Шайн бӀоьха ойланаш, оцу коьртахь чохь йолуш йолу, вовшах кхетта йолуш йолу бӀоьха ойланаш хьо товар хиларна тӀехь кхочушъеш ю цара. ТӀаккха ойла йийла ахь, хьан мах мел лохар бу. Мел лохар бу. Базар дукха Ӏеллина йолуш йолуш йолу хӀума ярий, дӀа а ца эцаш цхьаммо а. Дукха Ӏоьллуш йолуш хӀума цхьаммо а дӀа ца оьцу-кх аса. Цунах терра ду хьуна хьан хьал. Хьо эцу интернет чохь дукха яларах терра, ахь сурташ чу мел кхийссарах терра, хьо иштта базар ца эцаш долуш долу, мах боцуш болуш болу товар ду хьуна оцу бӀоьха ойланаш йолуш болу нахана гергахь. ВаллахӀи, ду-кх, валлахӀи, ду-кх. Айхьа ойла е ахь, ас ца аьлча, хьо кхета хьажа хьо. ТӀаккха тоъал масал дацара, тоъал хьуна кхетам бацара. Тахана цхьа видео ю суна хьаяй, Bigo олуш цхьа программа ю. Вайна эзаршкахь хьакхохьийта и. Окху чохь хӀун дийр дара вай? ХӀара хӀун дийр дара? ХӀара хӀун деш дӀайоккхур яра вай бохуш. ХӀунда кхохьийта хаьа шуна? Цу чохь масал ду. Цара и хьакхохьуьйтуш, делахь яра, дов ду те аьлла, чу ваьлла со цу чу. Чу ваьлча, дерг гича цецдовла дара шу. Цу чохь охьахаьнна ю цхьа пхьор мотт бийцаш йолуш йолу цхьа зудсаг. Юьхь гайташ яц и. Цунна чу а вахана вагӀаш ву цхьа иттех къонах, сай чуьйла йоккха мажа а йолуш, уьш мажах воккхуш, куьгаш долуш, уьш дегӀ соттош. Цу чохь цара деш долуш долу къамеле лерг оьхьина аса. Важа чуьйна, важа йоӀ окхаьрга пхьоьха мотт бийцаш. ХӀорш дӀаяла, хьаяла, хьайола, сурт гайтахь, хьо юьхьадар гайтахь бохуш Ӏаш бу уьш. Ойла е аша. Боьрша стаг ву бохуш волуш волу стаг охьахаьнна, шега цу зуцага охьатаӀавайтуш, цунах охьатаьӀаш, цунна юьхь гайтархьама, цунна шен сурт дайтархьама, охьатаьӀна вагӀар вуй боьрша волуш волу стаг. Дала божарийн сифаташ даьлла хьакхоьллина болуш болу нах багӀар буй, цуьнга ла а дегӀуш. Цу чохь дӀасакхийсаш, дӀасакхийсаш цхьа зудсаг ю-кх, рекламе а яьлла. Телефон тӀехь и хьакхохьуьйтуш бале яьлла-кх. Бале яьлла-кх иза хьакхохьуьйтуш, нохчий ю шуна иза. Цу чохь дукха цо эфираш йина. Оцу наха реклама хӀинца хьакхохьуьйтуш ю-кх иза. И ду-кх аша эфираш ярах шайн беш болуш болу пайда. Кхана кхийна хӀара Инстаграм бохуш болу хӀара гӀирс, хӀара а йолалур ма ю рекламаш я. Шу сурташ аша дукха эфираш яр бахьана долуш, иштта нахана шу делча а, шуна и къинош тӀера дӀа ца довлуш, Ӏийр ма ду шу. Шу кхана-кхийна дохко довла мега, делахь оцу кийрара, кийрара и сурташ дӀадахийта лаур ду шуна. Цундела ойла хӀунда ца йо аша, субхьаналлахӀ? Тхуна хазахеташ ду моьтту шуна хӀара къамел? Дац шуна, дац шуна. Шун шу бахьанера, шух дог лоцуш деш ду шуна хӀара къамел. Ойла е, сан йиша. ХӀара ун тӀе а деана, дӀасабаха некъ боцуш, дӀаса ца бохуьлуш нах оцу телефонаш чу бирзина хӀинца. ТӀаккха хьалагучуяьлла и шен йолу боьхалла. Хи кӀел цу соцкъа цхьа хӀума цхьацца йолуш йолу хӀума, пластмасса хуьлий, кхетаца. Цунах тарра хьаллакхе еана и боьхалла. Хьуна хаийла, сан хьоме ваша, сан хьоме йиша. АллахӀ Дала ун тӀедойтуш ма дац, нах бехбелча бен. Я и ун тӀера дӀадолуьйтуш ма дац, нах Деле бирзича бен. Я вайна и тӀера дӀадер ма дац, вай цхьа жима Делах кхера а белла, Далана юха ца боьрзахь, вайна Дела дага ца вогӀу. Тахана дуккха йоцуш масийтта мохк боьгайна вайн, землетрясение хилла вайн. АллахӀа эгӀазло ю шуна иза. АллахӀа эгӀазло ю шуна. Мохк боьгийча, цӀа доьга дан доладелча, кхерам тосу-кх кийрахь. АллахӀа эгӀазло ю шуна иза. Вай бехдалар бахьана ду шуна иза. Иштта дӀадолалахь, вайн цӀераш лелхар ю шуна, вайн мехканаш дегор ду шуна, вайн лаьтташ чу лелхар ду шуна, вайна нах балар совдер ду шуна, хӀунда аьлча АллахӀ декхар ду латта цӀандар. Цундела тидам белаш оцу хӀуманна. Оцу хӀуманна тидам беш хилалаш, сан хьоме вежарий. ХӀара иштта доццо шуна хӀара къамел дӀахазийта лаьара суна. АллахӀо нийса новкъа дохийла-кх вай. АллахӀо къинхетам бойла-кх вайх. Ас аьлла долу къамелан хӀора а дашан ойла елаш, хӀума дусталаш. Даккха ур ду шуна, шайн кхане мичахь ю. Таханнехь шуна шайн кхане евзар ю шуна. Тахана аша кху къамелан ойла йой, шун кхане евзар ю шуна. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.